Rebbi d Nnbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, Si Yidir Saḥed, la commune, taɣiwant n Iǧer. Awli-d aqeddem, d acu le programme i d-yettheggi i la commune-ines, iqeddem-d iman-is sous les couleurs du MPA. Tanemmirt. D acu le projet prioritaire i tettwaliḍ ilaq ad txedmeḍ i tɣiwant-nwen? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Le premier projet de priorité, yeɛni, i tɣiwant n At Yeǧǧar, xaṭer nekk xedmeɣ iman-iw, xedmeɣ iman-iw wis mertayen, Saɛd Yidir, taddart Kuɛersafen, tête de liste MPA deg At Yeǧǧar. C'est de remettre la confiance entre les citoyens et l'administration. Tagi, yeɛni, d yiwet tenqiḍt yehemmen mliḥ, mliḥ, mliḥ tameqqrant. Snat, yeɛni, on doit remettre cette confiance par le biais de l'écoute du citoyen, de rapprocher l'administration à l'administré. Ce n'est pas l'administré à l'administration. Nekkni ad nqerreb, nekkni iman-nneɣ ar lmuwaṭinin n At Yeǧǧar, bṣifa ɛamma, ama d igad iǧehden, ama d igad, yeɛni, yellan meɛzul ciṭuḥ iṣeḥḥa. Donc, nekkni ilaq ad nqerreb ar ɣur-sen. Tis snat, d lɛadala. D lɛadala, yeɛni, uwezzeɛ n lexdayem deg idrimen yellan ad ttwefken i lbaladiya n At Yeǧǧar. Tis tlata, ad d-iniɣ, nqeddem-d iman-nneɣ s yiwet la liste, yeɛni, n cabiba, i yella yesɛa acid-nneɣ, i yellan tulawin, llan ijenyuren, llan les cadres du CHU, yeɛni, u la liste-nneɣ, la liste, yeɛni, ijemlen lbaladiya, xaṭer lbaladiya n At Yeǧǧar tettwakun i sebɛa tudrin. Sebɛa tudrin-agi tella Agersafen, Mḥagga, Iɣrayen, Tifrit, At Ɛica, wihin. Donc, newwi-d akk ayen yeɛnan les projets de développement. D acu le projet ameqqran akka i tettwaliḍ ilaq ad tdafɛem? Les projets, yeɛni, de développement ameqqran, nekkni ar ɣur-neɣ, ilaq-aɣ lycée. Axaṭer nesɛa cubban iɣaren dagini deg Buzgan, yebɛed, u yesqam-d ɣyay le transport i lbaladiya mi ara ten-tsahem. Donc, ilaq-aɣ lycée. Tlaq-aɣ une polyclinique, ala xaṭer la commune-nneɣ tuɣal ur tettseǧǧil ara les nouveaux-nés. Xaṭer i d-yettyayan deg dagini i lewḍa n yiɣil, donc ttbarkan i Buzgan, neɣ ttbarkan deg Iɛeẓẓugen, ttbarkan i Iɛeẓẓugen. Donc l'état civil-nneɣ nekkni, elle se rétrécit, tettuɣal d tamecṭiṭuḥt. U yerna, yernu-d leɛtab i lmuwaṭinin-nneɣ bac ad ruḥen ad xedmen les extraits de naissance-nsen. Donc nenna-d, nesɛa lycée, nesɛa la polyclinique, nesɛa iberdan, la RN 34, i wakken ad teffeɣ ar Bgayet. Nesɛa, yeɛni, l'ouverture, At Ɛica, Akfaddu sur 8 kilomètres. Nesɛa, yeɛni, abrid le CW 251, Iǧǧar Meqniɛa, vers Iɛekkuren, qui doit être classé dans le cadre du chemin, yeɛni, de wilaya. Donc, xaṭer acuɣer lbaladiya-nneɣ, elle est dépourvue des moyens de ressources, on n'arrive pas à répondre, yeɛni, aux entretiens. Les entretiens, ça c'est uniquement dans le cadre, yeɛni, des PCD, dans le cadre des subventions de wilaya, am akken i teẓram, yeɛni, lbaladiya takkamt i d-yenna nekkni, ttɛicent di les ressources d'État, yeɛni des subventions de l'État. Les subventions de l'État, d acu-tent? Les PSD, c'est des projets PCD, Plan Communal de Développement à urgence. Nesɛa les PNSD, c'est le Plan National de Développement. Nesɛa le PSD, c'est le Plan Sectoriel de Développement. Yeɛni, acu-agi ur ɛawnen ara. Yeɛni, nekkni drus, yeɛni. Ata, yeɛni, amek tella. A xuya, tanemmirt-ik, merci beaucoup.